ʻUa rāhuihia teie mau faufaʻa. E ʻua tiʻaoro rātou, e ʻua tiʻaoro. E ʻite atu ra rātou i te hōʻē tāpaʻo. Tei faʻaʻite ia rātou ē, e hōhonuraʻa tō te mau mea atoʻa. E vārua tō te mau mea atoʻa. E tumu tō te mau mea atoʻa. ʻImi atu ra rātou i taua mau mea iti nei. I roto i te mau pehe. I roto i te muhumuhu o te moana. Te huru o te reva. I roto i te ʻāueueraʻa o te fenua. ʻUa ʻimi rātou te tumu nō teie nei mau rāhui. E, ʻua ʻitehia mai e rātou, eʻita te hitiraʻa o te mahana e mau i te rima. Eʻita te tereraʻa o te mataʻi e mau i te rima. E, ʻua ʻitehia mai e rātou, ʻua horomi te tau i te mau rāhui. ʻUa auau te tau i tōna pereue i niʻa i te fenua. ʻĀreʻa rā, ʻo vai atu ra rātou i teie nei mahana? ʻO tātou ānei te mau tītī nō teie nei mau rāhui? ʻAore rā, nā tātou e ʻiriti i te mau rāhui.